vabandused Tartu Rocki aadressil, kui ekslikult eelmises ülekandes märkisin, et nad hommikul visketreeningul ei käinud, selgus, et ikkagi käisid. On täis professionaalne meeskond ja järgmine kord kontrollime andmeid põhjalikumalt. Nii et need toimingud on siis nüüd ka tehtud, nii Kalev Kraamo kui Tartu Rock mõlemad käisid hommikul korvi rõngastega tutvumas. Aga meil siis veel hea tahte leping ka selle mängu eel. Kuressaare linnapea Madis Kallas ja Eesti Korvpalliliidu president Jüri Ratas kirjutavad alla hea tahte lepingule. Mida see täpselt sisaldab, ei oska öelda. Minu kõrval istub Jaak Jalakas. Sa oled vähe elukogenum mees ja targem mees, et mis seal lepingus võiks kirjas olla? No, lepingus on tere õhtust kõigepealt. Lepingus on kindlasti kirjas see, et me suhtume vastastiku austusega ja hea tahtega, aga täpselt teksti ei tea mina ka. Ehk siis Kuressaare linn ei takista korvpalli arengut siin linnas ja korvpalli liit siis või korvpall tervikuna siis ootab Kuressaarest häid mängeid. No tõenäoliselt. Nii, allkirjastatakse ka pall ja ma saan aru, et siin nüüd kas ühest üks või ühest null, et väike vabavise käib kasja juurde. Kõigepealt siis Madis Kallas, vabaviski joonel, endine kerge jõustiklane, paneb mööda. Ja kuidas vastab Jüri Ratas, endine korvpallur, paneb ka mööda. Nii et võrdsete võimaluste järel on ka võrdne resultaat. Ehk siis lõppes 0-0 või tegelikult mõlemad said lepingu 1-1. Igal juhul see toiming tehtud ja nüüd läheb tõsiseks mänguks. Jalg koosseisud. Sten Timusok, Josh Poon, Martin Torbek, Gregor Arved, Roland Freimanis. Kalev Kraamoga tegemist siis ja eilse mängupõhjal probleemid õhus. Kui palju kannatavad täna mängida Poon, Arved ja Veidemann, kes mängisid eile 29 minutit ja enam, kuigi plaanis oli nendele meestele vähem mänguaega anda. Ja teiselt poolt siis vastu Gerd Torbek, Janar Tants, Marek Toronin, Brian Harper ja Evalda Šabas. Ja nendest meestest siis Tartu kapten Toronin jahib oma 10. Eesti karika võitu. Ainulaadne saavutus on võib-olla tulekul. Ja nii nagu eelmisteski mängudes väike korvpalli tegelane annab siis mängupalli kohtunikele. Ja kohtunikud täna. Ja sai juba korra siin nimetatud ka Tanel Sustav, Rai Peerandi, Madis Allik. Jaan Seek on komissaar ning valgetes särkides PC Kalev Kraamo saab siit võtta esimese rünnaku ja alustatakse täna kohe kahe pikaga, aga Freimanis see vise jääb lühikeseks. Eile Freimanis algkoosseisu ei kuulunud. Millega vastab Rock? Tabas Taltsile, Talts üle Saarperile ja milline ilukorv kohe esimestel sekunditel. On näha, et täna hommikul on käidud harjutamas. Ja Harperil tõeliselt võimas õhule ning suurepärane sööd Janar Taltsil. Arbet, kolmene mööda, aga Freimanis lauas olemas. Torbek taab seal katet saada, Freimanisel viske koht ja lätlane ei kõhkle, aga esimesed visked on Freimanisel mööda läinud. Taabas toob kiirelt palli üle. Ja kaotab samas selle, sest Torbek on jaol, pooleks pall. Kuigi pall oli seal meeste vahel lahti, aga ju siis kohtunikud ei tahtnud rohkem oodata. Tegelikult sinna on antud kindel juhis, et kui on oht, et järgneb midagi mänguvälist, et siis tuleb kindlasti kohe kiiresti vilistada ja see pooleks pall anda. Josh Poon ei saa palli kätte, Torbek küll viskas kolmese mööda, ent Poon natukene koba korvi all ja pall jääb Tartule. Esimene minut karika finaalist on mängitud. Toronin tuli nüüd korvi alt kaugele välja palli võtma. Šabas on tee olemas, sööd Taltsile mööda, aga Harper laual. No, on Rock alustanud väga januliselt, võidujanuliselt seda mängu. Ja leitakse head viskekohad, aga Šabas vise jääb ka lühikult. Ja nüüd on puu kiiresti jõudnud, aga sinna söötu ei tule. Arvendi hea rütmi pealt pääseb viskele, paneb mööda ja puuni näppudest näitavad kohtunikud. Seal olid siis, kes seal Tartu meestest aktsioonis oli vist Torbek, jah.
ja puun teiselt poolt ja see kord siis langes kohtuniku valik Tartu kasuks. Ja kohtunik Peerandi selgitas ka Alar Varrakule, et miks tema arvates ka niimoodi see otsus tehti. Aha, Toronin ja Torbek oma vahel. Ja näeme, siin läheb päris füüsiliseks see mäng, aga Torbek saab vea kirja. Ja see on siis esimene määruste rikkumine tänases mängus. Ja nüüd tahab selgitust, väike selgitust saada seal kohtunikelt ka Gert Kullamäe. Et treenerid on ka ennast korralikult kohe mängu sisse saanud. No eile oli mõlemal treeneril võib-olla natukene probleemi, et vastane vähemalt paperi peal tundus nõrgem, siis täna seda muret ei ole. Martin Torbek saab palli vahel, puun on kõrval ja sööd läheb nii puuni kui arbeti vahele. Milline võimalus oli siit, see luhat läks luhta ja Toroni teiselt poolt ei eksi. Kuigi palli ootas korvi kohale ka Harper, aga Toroni otsustas ise lahendada ja asi toimis. Arbet Freimanisele, selja taga lühem mees ja viga anteks praegu Torbekile ja on viga siis enne viskele minekut. Ja jätkub siis Külli Audiga. Ja mängitud on pea 2,5 minutit Kalev Raamol tablool 0. Ja usun, et mõlemad meeskonnad on ka korraliku kodutöö teinud selleks kohtumiseks. Sel hooajal siis ühe korra on oma vahel mängitud, kui nüüd jookseb korvi alla kinni seal mitme mehe vahele Stendimu Sokke. Ja selle esimese mängu 7. oktoobril võitis Kalev Raamo, ent on killingsvõrk lahtunud pärast seda ja meeskonnad on 2 kuuga tõenäoliselt ka paremaks saanud. Selles mõttes, et 11 on õpitud paremini tundma ja koostöö peaks olema ladusam ja Sokk ei ole rahul, et praegu ta vea sai. Näitab, et see ei siis pani rinna vastu liitsalt. Ja käed üldse ei käinud. Jaa, täpselt. Käed olid peaaegu taskus. No enam vähem. Ei lähe Gert Torbeki kolmene. Kaugelt ei ole veel ühtegi viset sisse pandud. 3 minutit kulunud ja Kalev Raamo ikka nulli peal. Ja viga läheb nüüd Marek Toroninile. Ja siin on kohe sädet tunda esimestest minutitest peale, et kuigi karikas nüüd otseselt mingisugused hüvesid klubile ei anna või taga eurosarjadesse mängimise pääsu, siis auhinna kollektsiooni on ikkagi võimalik täiendada. Ja no see on üks tõestus sponsoritele, et me oleme ikka õigel teel ja vähemalt kodusest konkurentist oleme paremad antud hetkel. Ja Josh Boone avab punkti skoori. Kalev Kraamo jaoks ja näeme siin siis sööd tuleb Martin Torbekilt ning viga läheb Brian Harperile. Aga Josh Boone ei ole teab, mis kuldkäsi vabaviske joonel, kuid vahel kukub sisse temalgi, aga see ei olnud see koht. Ja Harper viib palli üle. Võtab praegu sellise pikema rünnaku Rock käsile. Mitmelt poolt tehakse katteid ja Harper üksi päini korvi all. Läks juba lauda hüppama ja no, unustas ära selle võimaluse, et talts võib ka temale palli suunata. Ootas viset sealt. Ja ühest küljest ja võib öelda, et taltsid väga hea platsi nägemine, aga kui sõber seda palli kätte ei saa, siis läheb palli kaotus ikkagi taltsi arvele. Ja ei taba kaugelt ka Sokk. Stendimu Sokk siis. Täna tuleb öelda tänaseks eesnimed juurde, kuigi Tanelit ei ole hetkel väljakul, mingile hetkel ta tuleb. Ja teises särgis siis. Viga Gregor Arbetile. Ja siin tuleb ka öelda Martin ja Kert. Jaa, ja ka see on, jah. Martin ja Kert Torbek, jah. Ja keerutab palli sisse. Janar Talts 10 aastat tagasi, kui Kuressaares peeti finaalturniir, karikavõistluste finaalturniir, siis mängisid samad meeskonnad finaalis. Ja tookord võistis Kalev Kraamo 70-64. Erik Torbek ühelt poolt suurim skooritegija ja teiselt poolt Tarmo Kikervil.
2-6. Vaadates Kalev Cramo poolt seisu. Ja Tartu saab minna jällegi. Šabas. Salts. Viskamisruum on olemas, aga ise viset ei võta. Mängib Šabase peale. Ja leedulane ei ole visetega kitsi. Torbek, Martin Torbek siis. Ja puhul teeb niivõrd hea katte, et sealt oleks pat viskamata jätta. Ja täpne vise tulebki. Ja on palju räägitud, et Torbek võikski võtta viskeid rohkem. Ja loomulikult. Nii et teine mees Kalev Cramo ridades, kellel on nüüd ka punktid kirjas. Josh Kuuni kõrval. Talts. Kolmene hakkas juba poolfinaalis lõpuks sisse kokkuma. Aga hetkel aga mööda. Tartlased on ründe lauas olnud. Päris agarad esimese veeranda ja esimesel poolel. Ja laua pallid üldse Rocki kasiks 7-4. Ja jälle ründe laud. Ja jälle ründe laud. Janar Talts. Ja mänguseis 8-5. Stenzok. Torbek on nurgas nüüd kinni, teine Torbek tema peal ja Martin Torbek tundus, et astus juba seal otsa joone peal, aga siiski mitte. Ja võtab ära uuesti Gert Torbekilt palli. Freimanise koht on ja sealt vist peaks minema. Ja lätlane tõstab näpud taeva poole. Igati sobilikult, lõpuks ometi tulid ka taevased jõud appi ja punktid tulid. 8-8 seisult võetakse time out ning meie vaatame reklaami. Tervitame teid jällegi otsepildis Kuressaarest, kus käimas Eesti meeste korvpalli karikavõistluste finaalmäng PC Kalev Cramo ja Tartu Ülikooli Rocki vahel ning 6 minutit sisuliselt mänguaega kulunud ja viigi numbrid 8-8 tablool. Jah, karikavõistluste nagu omapära on see, et esialgu nagu otsitakse ja väga ei riskeerita ja siis ka skoor ei ole tavaliselt väga kiire tulema alguses. Ja Tanel Sokk on esimest korda Tartu Ülikooli Rocki meeskonnas väljakul, paneb Harper mööda ja seekord suudab Kalev Cramo pikkade osakond ka laua palli endale jätta. Ja ilus koostöö Sokk ja Puun, aga natukene jääb puudu. See, mis alguses tartlastel välja tuli, nüüd Kalev Cramol jäi tsipakene ja vajaka. Sokk. Ja suudab sealt Talts endale viske koha välja võluda. Harper lauas samal ajal ja pall jäi hetkeks kinni. Ja nüüd Freimanis ja Harper oma vahel seal väike tõuklemine. Ja no selle peale võiks siis öelda, et kuna mõlemad on välismaalased, las madistavad. No jah, aga kohtunikud peavad kohe eos kõik otsed lämmatama, et midagi rohkemat ei läheks peale verbaalse suhtlemise. Ja kindlasti seal viisakus avaldusi oma vahel ei vahetatud. No seda arvat on, jah. Kes uulte pealt lugeda oskab ja on võimalus tagasi kerida, siis saatke meil, mida nad oma vahel seal rääkisid. Ja mis keeles vestelt. Jah. Veidemann on ka väljakul ja annab praegu palli Freimanisele. Kui Harper võeti, siis korraks rahunema väljakult ära. Freimanis jäi platsile, annab väga hea söödu Puunile korvi alla. Ja Kalev Cramo esimest korda juhtimas vist, jah? Jah. 10-8. 7 minutit mängitud ja 10-8. Ja Kurvas on väljakule tulnud ning Petru Koonis on väljakule tulnud. Nii et Rokkis ka ridamisi on siin uusi mehi. Ja saab sealt näpud vahele. Kes meil oli seal? Kas Sarvet? Ja ei jõua 24 sekundiga normaalsele viskele. Tartu Rocki mängijad jääb Tanel Sokk veel pikalt teise poole väljakut ka. Aga Arben tabab väga keerulise. Aga korv ei loe. Ja viske ja korv ei loe. Ja Puun, mis seletab tõenäoliselt peerandile, et NBA oleks ju lugenud. Aga nali naljaks. Mäng läheb edasi. 2.37 esimese veerandi lõpuni. Freimanis. Talts tema selja taga. Need mehed olid üksteise vastu ka Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril mõned kuud tagasi. Ja Kurbas natuke aitas ja sai palli kätte sealt vahelt. Ja Sokk läheb pikkade meeste vahele. Viskele pääseb tegelikult päris korralikult, aga paneb mööda. Ja Sten Sokk siis vastu ja nüüd õnnestub see, mis enne tegemata jäi.
ja võtab Tartu Ülikool Rocki meeskonna peatreener Gert Kullamaa aja maha ja meil on jällegi täna olemas see luksus, kuna tegemist teleülekandega, et me saame korra piiluda, mida siis ikkagi peatreeneri nüüd mängijatele räägib. Three-pointer to Roland, so see took collapse match. That's why Maro celebrated on Toroni Panigi. It does not say one of the ten two and two. They don't help much. They don't, doesn't want to give us our 3 points. Thank you, Waka. We're going on. It's going to be a tunnel. It's possible to have. Gregor takes tunnel. They are going to be a tunnel. It's a tunnel. He's a tunnel. He's a Roland played in low post. Who was over here? Aiden Kasara Ole in the same line. Tunnel was over here. Said, don't be on the same line. Move here, here, or cut through. Said, that thing is that you own. Don't let them go. Hey, go. You can have it. Ja tuli siis niimoodi, et noh, mingis mõttes pudru ja kapsad, vahepeal inglise keeles, vahepeal eesti keeles. Võibolla Freimanis, kuna ta mängib juba teist hooaega, Kalev Cramos siiski juba tõnkab eesti keelt ka. No tõenäoliselt vähemalt mängulised asjad peaksid aru saama, jah. Ja nii siis vist mõlemad satsid jätkavad samas koosseisus, nii nagu ka puhkama mindi. 2 minutit ja mõned sekundid peale jääb esimese veerandaja lõpuni. 12-8 on eduseisus. Kalev Cramo ja kui nüüd natukene siin teoretiseerida, siis võiks üritada mängu lõhkuda Tartu mehed ehk rohkem korvi alt, sest pikkade osakonnas on ju laias laastus 2 meest ainult. Kalev Cramol, Freimanis ja Puun, aga paneb... Vastu pidi meie tahtmisele või meie soovitusele paneb topis kolmese. Kolmese hoopis, jah. Aga jah, nüüd viimased söödud sinna korvi alla Tartust on jäänud natukene... No, sööduga hiljaks ja on natuke ebatäpsed olnud. Aga. Ja Veidemann üritab samaga vastata, aga see kord ei õnnestu. Kurbas leiab Taltsi ja Talts omakorda Tanel Sokku. Ja Gregor Arbet siis üritab seal Tanel Sokku ohjata. Võibolla jäi minuti ajal küsimus õhku, et keda ta Taneli all täpsemalt silmas pidas, kas Kurbas kui Sokku. Siis ikka Sokku. Stenso. Petrukonis ei suutnud palli korvi toimetada. Minimaalne paremus on PC Kalev Cramol. Aga siin on eeldada, et ikkagi väga tuline mäng käib viimaste sekunditeni välja. Torbekil on viske koht olemas. Aga mängib hoopis Taltsile palli tagasi ja nüüd on mismatch toimunud. See koht, kus peab hakkama viskele mõtlema. Aga kannatust jagub ja tegelikult kõik toimis. Et oli see 5-6 sekundit veel Petrukonisel aega. Ma ei tea, kas ta jälgis silma, jõudis silmanurgas kella märgata, aga tegutsemine oli selline, et kõik oli kontrolli all. No, üldjuhul mängijad jah tunnetavad seda aega, et nad päris otseselt kella vaatama ei peagi. Puun eksib. Ja plus 1 pealt saab sisuliselt mängida lõpuni ja saabki Tartu Ülikool Rock mängida veerandaja lõpuni. Ja Gert Kullamäe veel valju häälselt midagi juhendab. Mehed lükatakse vasakusse nurka ära. 3 meest. Aga pall tuleb hoopis paremale ja lõpuks korvi alla Janar Taltsile, kelle selja taga on Gregor Arbet ja läheb mööda. Ja Freimanis oma väljaku poole pealt. Kas tuleb siit midagi imede valdkonnast? Ei tule. 13-12, niivõrd väikese skooriga on lõppenud siis esimene veerandaeg ja juhib Tartu Ülikool Rock, nii et on jällegi pausi hetk. Jätkame otse ülekannet Kuressaarest ja veel paus kestab, esimese veerandi järgne paus. Tartu on siis punktiga peal, aga mõned numbrid protokollist. Ja kolmandik visked on saadud mängus sisse mõlema meeskonna poolt. Vabavisked on 2 võistkonna peale saadud ainult 1. Selle siis sai Puun, PC Kalev Cramo. Ja no, mis on veel lauavõitluses on rokkonud seni peal.
13-9 üldnumbrid ja ründelauad 4-1 palli kaotused. Kraamol 4 ja Rockil 3, aga mäng jätkub kohe. Urbas, Tanel Sokk, Talts, Petru Koonis ja Kert Torbek on Tartul väljakul, ehk siis mustades särkides ja teiselt poolt Veidema Puun, Sten Sokk, Reimanis ja viies mees on Arvet. Ja ilusti mängiti praegu pall Urbase kätte, kes lahendas kordelt ära. Aga võimas, võimas minek Raid Veidemanilt. Sammudest läbi minekult ülevalt alla ja viga ka veel Petru Koonisele. See on jah, Raini nagu juba noorteklassist peale leiva number, et ta vasakult poolt läheb ja suudab neid efektsid liigutusi teha. Ja Veideman on täna siis saanud enda arvele palju. Ja olid esimesed punktid, nii et kolm punkti selle rünnakuga. Neli meest on sihtmärki tabanud Kalev Kraamol. Aga Gert Torbek vastab kolmesele. Ja Gert Torbekit ma julgeks praegu nimetada Tartu Ülikool Rock kõige ootlikumaks meheks kolme punkti joone tagant. Et selles mõttes peaks Kalev Kraam olema tema katmisel eriti tähelepanelik. Eriti tähelepanelik. Kalev Kraama poolt siis vastus ei tulemata. Gregor Arvet ei saanud kaugiselt sisse. Ja Talts. Ja jäätakse ka temale ruum. Ja kas siis nüüd jäädaksegi ainult tagant pommitama? Ja see on siis loterii, et kelle lõppkokkuvõttes mõni vise enam sisse kokkub. Ja ongi nii, Freemanis paneb ka tagant tuli. Ja tuletame meelde, et teine mäng 48 tundi jooksul. Ega see ei ole ka lihtne olukord. Ja kui nüüd seda silmas pidada, siis... Mis 48 tunni jooksul? 24 tunni jooksul. Jaa, 24 tunni jooksul. Ja kui seda silmas pidada, siis eilseme päeva järgi Rockil peaks olema väike eelis, et nad said suhteliselt kergema mängu ja pikema puhkusaja. Aga nagu me enne arutasime, et eelmises mängus see teooria paika ei pidanud. Ja praegu toimus vahetus ning Sten Sokk saab riied alal varraku käest. Ja täna muidugi küsimus, kas selline mees, kui brändis Reili Ross üldse väljakule pääseb eelmise aasta karikavõistluste üks kangelasi. Ja seile siis ei olnud mänguks valmis, Alar Varrakut teisel poolel mängu ei pannud, vaid 7 minutit. Ja ka mängu järgselt ütles Alar Varrak, et saame näha, mis siis tänane päev toob. Et Keedus igal juhul nüüd oma võimaluse sai. Ja viga Rain Veidemani vastu. Ja käe peab siis tõstma Brian Harper. Ja Veidemani positiivsed liigutused siis Jaak Jalakasele kindlasti sobivad, sellepärast, et ta on päris pikka aega Rain Veidemani juhendaja olnud ja see aastate number on kui pikk umbes. No Rain mängis meeskonnas 8 hooaega. Natukene olen teda näinud. On päris lähedalt näinud siis Rain Veidemani kasvamist ja Veidemanilt veel üks kolmene, nii et 18-17 on Kalev Kraama juhtimus. Tundus jooksumoodi natukene, aga siit tuleb viga oppis. Keedus aitas natuke seda jooksu kaasa ja tõukas Eidi kätega ja seda kohtunikud ka fikseerisid. Teiselt ääret leiab Arperi ja Arper on ka majas neid kolme punkti viskeid sooritama, aga praegu oli 2-3. Tundub, et kohtunikud näiteks 2. Kaks sõrme püsti. Aga sealt kolme see joone lähistelt. Ja Rock siis jälle ette jõudnud. Jaa, siin käib praegu kord Vestman peale Piibele, et talli vastupidi. Ja nüüd on... Ja Veidemann on tegelikult, või oli tegelikult eile ka otsustaja väga tähtsatel momentidel, kui Kalev Kraamol olid Tallinna Ülikool Kaleviga seisnud appud, siis just Veidemann viimastel minutitel mängis väga resultatiivselt. Nüüd aga Arvetilt 3 punkti. Ja kaug visked 12-4 Kalev Kraamol, Rockil 6-1. Ja viga Eepusi vastu. Selgelt läbi kätte seal praegu sõideti. Ja siin vaielda ei ole midagi ja keegi ei vaidle ka. Ning Timo Eifus läheb vabaviske joonele.
ja esimesed vabavisked Tartu Ülikool Rocki meeskonnale selles kohtumises. Jah, ja mängitud on juba üle 13 minuti. Päris palju. Ja punkt ei tule. Ega siin Kalev Kraamolgi midagi vabavisetega õisata ei ole. Kaks saadud ja üks realiseeritud. Ja sama on siis võimalik praegu ka Timo Eefusil Tartu meeskonna numbriteks meisterdada. Ehk 2-1 ja nii ka täpselt on. Aga üldskoor siis natukene Kalev Kraamo kasuks. Koondise mehed oma vahel ja uuesti Veidemann võtab tee korvile. Ja teeb ja teeb ja teeb. Ja Veidemanni arvel 8 punkti. Nüüd peab siis leidma ronka mehe, kes suudaks talle samaväärselt vastata. Saamas pikalt palliga, hästi käib Torbek talle peale. Eifus. Tanel Sokk. Nüüd on toimunud seal ebavõrdne vahetus. Ja Sokk võtab Freimanise vastu viske, läheb mööda. Ja Torbek kiirelt üle. No on kerge initsiatiiv Kalev Kraamo käes. Ja Rocki rünnak on natukene seisma jäänud. Nii et. Ja võtab aja maha teist korda Tartu Ülikool Rocki peatreener Kerm Kullamäe. Seisul 20-25 ja see on esimene time out teisel veerandajal, mis tähendab seda, et ka meie vaatame siis korraks reklaami. Ja oleme siis jällegi otse pildis Eesti meeste karika finaalmängu jälgimas ja hetkel asjalood soovivad paremini Kalev Kraamo jaoks, kes juhib 25-20 Rocki vastu ning Saabas oli seal kahe mehe aardes raskustes palli edasi toimetamisega, kuid saab lõpuks hakkama. Kurvas uuesti välja Gert Torbekile ning Kurvas võtab ise ka viske, aga võiks öelda, et paneb sisuliselt ässa. Jah, aga viimane aeg oli ka visata, sest rünnakpoeg hakkas kohe otsa saama. Ja Rocki rünnak ei ole siin viimastel minutitel tõesti jätnud erilist muljet samal ajal kui Kalev Kraamol rünnaku poole pealt. Ja no samas tuleb öelda, et see kaitses, kuna Rock on hädas, ikkagi asjad sujuvad. Praegu jah, aga noh, tuletame meelde, et eile nad alustasid ka hästi ja siis mingil hetkel tuli väike mõõn, mida... No, väike on isegi hästi öeldud. No jah, mida siis ära kasutati, nii et loodame, et Rock ei anna väga suurt initsiatiivi praegu ära ja tuleb uuesti mängu tagasi. Ja Harperile kas jooks? Igal juhul tehnilist praaki praegu fikseeriti ning pall läheb BC Kalev Kraamol üle. Ja meeldiv on tõdeda, et sisuliselt täismaja on siis Kuressaare spordihallis rahvast jagub. Ja eks kui finaalmäng kahe suure heitust tuuakse koju kätte, on mõistlik igati ka seda vaatama tulla. Sten Sokk ja otsajoone lähistelt keskpositsiooni vise tabab. Ja kui algus oli mõlema meeskonna poolt arglik, siis nüüd on Kalev Kraamo saanud oma mootori päris peaaegu et laitmatult tööle. Talts palliga söödab välja, kuid seal Torbekin näpud vahel tagasi mängu ei ole. Ja viga Torbekile. Aga on väga head tööd teinud kaitses, et mitmetes olukordades silma jäänud. Ja no see ei ole mingi uudis korvpallisõprade jaoks, et Martin Torbek oskab kaitses hästi mängida. Saabas. Ja jälle, no mängujoot võtab lihtsalt palli kätte sellises olukorras, kus ta ei tea, mida ta edasi teeb. Ja siis lihtsalt, jah, läheb see mõte, äkki jookseb kokku ja nii need valesöödud tulevad. Ja mida kindlamalt vastane mängib, siis seda raskem on ju loomulikult talle tagasi tulla. Ja ütleme nii, et minu arust Eevaldus Saabasel on just praegu selline mõõnaperiood ka viimastes mängudes siin eurosarjas ja ka kodustel meistrivõistlustel on Leedulane midagi erilist näidanud. Aga nüüd Talts vähemalt suutis kaitses ennast maksma panna ja vahe suuremaks enam selle rünnakuga ei kärisenud. Aga hädast oleks vaja Tartu meeskonnale õnnestumist. No Kalev Kraamo loomulikult tahab seda iga hinna eest ära hoida. Toronin, selja taga on Keedus ja Toronin viske teeb, kuid tulemust ei tule. Ja Rocki rünnak on praegu läinud nagu üks ühele vastu punnitamisele, nii et sellist nagu
ilusat korvpalli nende esituses hetkel kahjuks ei näe. Ja suudab seal Puum ka veel aidata kahel korral üpitada palli. Aga korvi ei saada ja nüüd on kaitsesse natukene tagasi tulekuga hädas Kalev Graavumehed, kui saabas põrutab täiega sisse Martin Torbekile. Ja eks seal hakkab juba tekima väike frustratsioon ka, et no ei saa kuidagi. Ja noh, ega vägisi selles mängus sellisel tasemel ei ole ka midagi teha, nii et jõuga ära teha ei suuda, siis peab natukene järgi mõtlema ja midagi oma tegevuses muutma. Aga Kalev Graavo jaoks mõistagi kõik klapib. 29-20 ja võimalus veel vahet kasvatada Erik Eeduselt kolmene. Aga temagi mööda. Ja Keedusel ei ole ka hetkel sellist viskekindlust, mis oli siin sügise hakul. Ja nüüd on, kui midagi hakkab Vallamäge minema, siis läheb ta kohe kolinaga. Nüüd Tanel Sokk astub küljejoonele ja pall uuesti Kalev Graamo kätte. Pall Venna kätte. Sten Sokk tuleb palliga. Aga Vennad praegu üksteise vastu ei mängi. Toronina hakib siis Sten Sokku ja Tanel Sokk on Martin Torbeki peal. Keideman. Seal nüüd mängete vahetus toimunud. Torbek. Pall jäätakse Puunile, aga Puuni vise lühike ja Gert Torbek siis lauas. Nii kiirelt tullakse vastase ründetsooni, aga mis edasi toimub? See palli üle toomine ei ole probleem, aga just mis seal nüüd sellises positsioonimängus toimub, see on rohki jaoks probleem. Ja, suures osas mehed seisavad ja ootavad, et äkki keegi kusagil midagi hakkab toimetama, aga see toimetamist praegu näha ei ole. Enne, viga oli enne, ma arvan, et see korv ei tohis lugeda. Vaatame, mida kohtunikud otsustavad. Jaa, täpselt nii, see ei loe, sest jah, küll sai seal lõpuni mängida, aga viga oli varasemalt ja veel korra võetakse aeg maha, võtab esimese time outi Alar Varrak tänases kohtumises üldse ning oleme valmis kuulama, mida siis treenerid räägivad ja ehk kuulame, mida Alar Varrak meestele seletab jällegi. Play four. Näiteks kummale poole staad, kus ta niipidi või niipidi. Okei. We play four to Wederman, but we do it opposite side. Wederman wants from that side. The Wederman see. The Timu, Martinex, Timu, hand off. Hirtan see, Jossan see. Now, hand off. You go over, same time Wederman starts to come. Martin plays pick and roll, and you make a double screen to Wederman. And Timu goes over, Martin. If they don't, you have a possibility to attack, you can attack also. Okay, attack. Go, come on, guys. One, two, three. Ja päris huvitav oli kuulata tõeline demokraatia. Peatreener küsib mänge käest, kummalt poolt on sobilikum sulle mängida. Aga kui Veidemann praegu veab seda meeskonda, siis miks mitte küsida? Jah, aga Rain on päris mitmekülgselt oskustega mängi, aga meeldib tale teravalt sisse minna ikkagi vasaku käe poolt, nii et see on ta leiva number olnud. Ja siin siis praegu üritatakse kahekordne kate panna, et Veidemann pääseks vabasse vette, kui tekib Kalev Graamo rünnak. Hetkel tuleb muidugi kaitses toimetada ja Tanel Sokk. Ja lõpuks siis sai ka Rock punni maha resultatiivse soorituse. No nii, vaatame, mis nüüd Kalev Graavo rünnakus tuleb, kui juba Droonin joostakse sõlme. Läheb sealt üles Veidemann, aga palli ei saa. Keedus. Nüüd on Veidemanni käes pall, aga sekundeid on 5 sekundit, vaid rünnaku lõpuni. Nüüd teeb ise. Ja napilt jääb puudu. Nii, vennad vastamisi. Tanel Sokk ja Sten Sokk tema peal. Harper. Kui kevasti jätab pallisel praegu Gert Torbekile. Talts. Rünnaku aeg tiksub vähemaks ja Martin Torbek. Järjekordne vahelt õige. Viib kiiresse ka veel omad mehed. Ja lahendab Veidemann. Aga kogu selle situatsiooni või olukorra algatas Martin Torbek. Jah. Janar Taltsi sööt ei jõudnud oma meheni. Ja Martin andis väga hea panuse selle Raini rünnaku jaoks. Ja see oli siis juba kolmas vahelt õige Martin Torbekile. Aga kas järjekordse punktid Tanel Sokkult? Tanel Sokk viskas selle. Upitas palli korvi.
Tanel Sokul on siis ka harukordne omadus, et kui on meeskond hädas ja on vaja, et keegi lõpuks hakkaks tegema, alles siis ta võtab enda peal, aga Veidemann praegu teiselt poolt trumpab ka Sokku üle. Üks mees on jah praegu, kes on ütleme siis kahe võistkonna peale nagu tõsiselt silma hakanud. Ja 13 punkti on Veidemani arvel 34-st, meeskonna 34-st. Kastroonin saab sealt palliga päästetud ja kes sealt selle palli veel nõnda ära tõi, see oli Erik Ehdus. Et ravaste palli kombel enam vähem püüdis palli kinni ja siis tõmbas veel väljakule ka. No jah, mängijad lähevad palli järele, ega nad ei mõtle, kas nad kukuvad reklaamplakatitesse või võib mõni vaataja selle äkki ette jääda nagu kõrgemates liigades on juhtunud. Ja suurepärane sööt välja veel Veidemanilt mööda Torbek ja mööda ka Keedus, aga see vist ei loe. See vist ei loe. Mänguaeg jah sai enne otsa, kui see kolmas vise ära suudeti visata. Nii, 34-24 esimene poolaeg lõppenud ja kiired kommentaarid kohe treeneritelt. Ja Rain Veidemann on siis visanud 13 punkti ja on selgelt üleplatsi mees. Saares saab kohe järje teine poolaeg Eesti meeste korvpalli karikavõistluste finaalist algab õige pea, aga enne teise poole algus siis veel üks toiming Saku lepingu allkirjastamine ehk siis Eesti korvpalliliit ja president Jüri Ratas ja Saku ületehase juht Margus Kastein sõlmivad siis sümboolse lepingu ja alates tänasest kannavad esimene ja teine liiga nimetust Saku esiliiga ning Saku teine liigaga. Oh, häda nende vabavisetega. No, vabavisetega on hädas mitte ainult praegu ametimehed, vaid hädas on ka mõlemad meeskonnad, sest esimesel poolajal suudeti kahest viskest, mis teeniti sisse visata üks. Ja mida see näitab siis, et kas tänaseks ikkagi sellist tõelist särtsu ei ole? No väga teravalt jah, pole mängitud nii, et vabaviskeid ei ole teenitud. Ja tuleb siis öelda, et Kalev Kraamol on irmus tahtmine ja mõistagi 7 aastat tagasi võideti viimati karik kaas. Ja kui ei ole ammu saanud, siis irmsat moodi ju tahaks ja teises küljest seisab ees ka jõulupidu. Ja siis, kui ülemused küsivad, et mis te saanud olete? Siis tuleb öelda, et me oleme saanud ja mitmed mängud küll napilt, aga... Aga kogu aeg oleme saanud. Ikka. Ja sinna negatiivse poole peale. Ja, et nüüd tahaks võtta ka midagi. Aga noh, eks siis võtmise koht võib kohe olla. Ja 34-24 pluss 10 pealt hakkab Kalev Kraamo siin jällegi asju arutama Freimanis. Esimene vise, nii nagu ka mängu alguses, kuulub temale ja seekord paneb sisse. Nii et hea algus Kalev Kraamole ka teiseks pooleks, lisaks Freimanisele väljakule arvet. Martin Torbek, Sten Sokk ja Josh Kuhn ja teiselt poolt siis mustades särkides. Kert Torbek, Tanel Sokk, Petru Koonist, Altsia Troonin ja tuleb palli kaotus. Ja Martin Torbek tegutse selle väga hästi kaitses. Freimanis võtab veel ühe viske ja paneb ära ja saadab juba tervituse tribüünile ning loodab kuulda sealt vastust. Nii et Lätlan on hoos plus 15 on juba ees ja arvestades, et Tartu Rock on täna spoori tegemisega tõeliselt hädas olnud, siis see plus 15 tundub juba väga soliidne number. Jah, 15 on jah. Päris suur vahe. Ja viga rünnaku. Talts lükkas jah, kaits ära ja paraku nii ta on. Lükkas sõber Gregor Arbeti minema. Kohtunikud siis ka veel kord. Tanel Suslov, Rain Veerandi, Madis Allik ja Hans Seek on komissar. Ja publikut spordihoonesse või spordihalli jagub. Ja on päris hea atmosfäär siin. Ja karikamängule kohane. Martin Torbek, kas suudab nüüd kuidagigi pidama saada Kalev Kraamo rünnaku Tartu Rocki meeskond. Puun. No seal keskpositsioonid Puuni vise oleks võib-olla juba samm edasi Tartu Rocki jaoks, aga Puun läheb
ikkagi korvile lähemale, viske võtab ja paneb ära. Ja Rock on jah. Esimene kaks minutit jätkuvalt, olnud raskustes. Jätkuvalt kipsis, nii nagu ütles Kert Kullamäe siis esimese poole lõpetuseks. Et ei ole sellist voolavat või sujuvat mängu üles leitud rünnakul. Ja vahe 17. Ja teistes kohtumistes meil vist nii suurt vahet siin, kui ma pean silmas meeste poolfinaale ja kolmanda koha kohtumist. 17 sellist vahet üldse tekis. Ei tekinud minu pärast. Aga palju oli... 15 oli küll vahepeal vist võibolla... Või oli see ka 16? Kalev Kraama oli ees. Ai, ai. Ja nüüd langeb seal selili Tanel Sokk. Seljast haiget. Ja ta on oma seljaga hädas olnud, ütleme siis nii juba pikemalt ja mitmeid hooaegasid. Aga kindlasti seal midagi tahtlikku ei olnud. Lihtsalt tekkis kontakt ja seal jäi Torbeki põlv halvasti Tanel Sokku külge ja Arbet jällegi võtab palli ära. Petru Kooniselt läheb ise viskele, natukene kiirustas seal ja sõidetakse nüüd Mikali. Ja seal toimus halb kokku põrge ning peaga kukub vastu põrandat Gregor Arbet. Päris korralik mats, kus juures ta ei näinud seda momenti, sest see löök tuli selja tagant. Nii et ootame kordus sellest momentist. No loodetavasti midagi hullu ei ole Gregor Arbetiga. Aga siin see vise ja nüüd sõidetakse ta lihtsalt jalust maha. No selle viske pealt me siit väga ei näinud. Ja et laua palli järgi minnes. Seal tekkis, kas rokimehed ise oma vahel põrkasid ka kokku kuidagi. Ja seal tekkis see edasine olukord Arbetiga, aga publik plaksutab ja Gregor tuleb korraks puhkama. Ja seal on nüüd see, et kas pilt jäi ette või läks korraks taskusse. Või läks korraks taskusse. Kui läks taskusse, siis täna ta enam mängida tegelikult ei tohiks. Ja. Just sportlase enda tervist arvestada. Neid näiteid on kahjuks olnud päris mitu, kus seda ei arvestata ja need ei ole head asjad. Ja siin Freimanis võttis maadlus võttes Petru Koonise, et selgelt suurema mehe. Ja Freimanisel siin täna on olnud maadlemist ka Harperiga juba. Ja lätlane ei anna kellelegi midagi kergelt ära. Ja Talts ka nüüd teeb päris korralikult seal kehaga liigutusi puuri vastu. Saabas jälle mööda ja lükkab nüüd palli kiires soopis. Ja vastasele. Ja lahendatakse ära. Ja võtab siis Martin Torbe kingituse vastu. 44-24. Kümnest on saanud poole suurem vahe. 43, siis jalg oli joonel. Aga meie pikalt rääkida ei saa. Reklaamipaus. Silma elu on Kuressaares pakkumas publikule ka TTÜ tantsutrupp. Ja usun, et on mida vaadata. Ja kiire vahelepõikena ütlen, et Kristjan Kangur teeb siis täna järjekordset debüütmängu Varese meeskonna rivistuses Itaalia meistriliigas ja võõrsil kohtutakse Veneetsiaga. Esimene poole kaotati 29-38, Kangur oli väljakul 8 minutit, viskas selle ajaga 5 punkti, aga mis kõige tähtsam, et tema väljakul olles Varesel plus 9, nii et eestlane on praegu olnud igati tasemel. Aga siin on Rock raskustes miinus 20 ja taltsib ise ka mööda. Ja sellel veerandajal ei ole ju punkte tulnud 3 minutiga veel. Jah, aga vastane on saanud juba 10, nii et see, et sa ise ei viska, see ei ole veel nii suur häda, kui sa samal ajal ka vastas suudad kuival hoida, aga hetkeseisul see nii ei ole. Oi, oi, Freimanis mängis selle olukorra nüüd selgelt üle. Selgelt üle see sööt oli lohaka võitu ja käed vahel. Aga jah, Rockil on ülimalt suuri raskusi punktide saamisega. Gert Torbek natuke leevendus toob, aga mis hinnaga? No. Ketsipa elas idumist hinnaga. Keegi astus kannale ja siis tuli jah. Suss jalast ära, aga no, see ei sega, aga kohtunikud on ka inimesed ja aitavad nagu mängijad sellega, et peavad mängu kinni.
Aga Kert ongi siis Tartu Ülikool Rocki praegune resultatiivsem mees. 7 punktiga. Ja vastas poole peal siis kaks meest. Kahekohaline arv kood. Veidemann 13, Reimannis 10. Ja nüüd juba Veidemann 15. Ja Kalev Cramo tõesti täna alates teisest veerandajast on ikkagi Rockile silmad ette näidanud. Kuid mängida veel on. 16 minutit tervelt on mängida ja tuletan siis võrdlusena siin meelde, et eile poolfinaalis Tallinn Ülikool Kalev pakkus vahespurdi 11 minuti jooksul. Just Kalev Cramo vastu 38-13. Nii et kõik on tegelikult teoorias veel võimalik. Ja tänanegi meest esimene mäng oli nii, et käis üles alla. Ja viga läheb Rocki mängijatele siit kirjas on teine viga sellel veerandajale. Torbek teeb siis vea. Kalev Cramol on vead täis. Ehk nüüd Rockil oleks vähemalt võimalus punkte võtta teoreetiliselt ka vabaviskejoonel. Freimanis. Stensok. Rünnak aega veel on. Väga kiiret ei ole. Et seal jõuab veel paar söötu teha. Torbek ja esimese ja rõnga ette otsa siis kukub pall ja Tartul on võimalus siit kiirrünnak alustada ja Saabas lahendab. Ja see võiks olla võib-olla üks võti ka Rocki mängus, et ajata natuke kiirust juurde. Sest positsioonilises mängus no nad ei saa hakkama. Praegu seni pole saanud, jah. Veidemani käes jällegi pall, mis on väga loogiline, et Veidemani otsitakse ja Veidemann võiks teha. Ja jällegi on seal, laseb Kuker palli korvi all, aga tulemuslik töö on enne ära tehtud. Ja vaba vise veel otsa. Tõsiselt hea mäng Rain Veidemani esituses seni. Ja Tartu Rock ei ole seda mees kinni saanud. Jah, ei ole keegi saanud temaga praegu seni hakkama. Aga vaba vise läheb mööda. Ja vaba visked siis 3-1 Kalev Cramol, Tartul jätkuval 2-1 jätkuvalt. Gert Torbek. Ja tegelikult on need lahendused ju lihtsad. Ja nüüd Alar Varrakult aeg maas. Meil on üks time out sellel veerandajale siis juba olnud. Ja see tähendab seda, et meil on võimalus kuulata treenerid. Alar Varrak võtab time outi 18-punktilises eduseisus. Jah, sest kaks viimast rünnakut on Rock olnud natukene neile varva peal astumas. Kui läks tantsi? Ei, if it takes tants out, see nüüd kõik Petrukonis by yourself. But if tants on the court and Joss, keep Joss on. Erka, James probably will post you up. Just stay tough, let him make some hook shot. But don't let him repost that he gets the ball too deep. In this case, siis sa Erka ei saa midagi teha. Ma ei tea, kas sa tuletad. If the big guy is coming, you guys play pick and roll. Empty side pick and roll. You said Guys, why you took the timeout? It's not because of that. They scored 3 times in a row right now. We scored, they scored. Yeah, do something different. Erka, make one trap or do something. Hey, five. 1, 2, 3. Ja Alar Varrakul oli siis praegu öelda meestele kokkuvõttes nii palju, et kaitses tuleb olla, kuidas siis väljenduda, et mehisem või? Jah, mehisem ja ka tähelepanelikum, et ei maga oma meest maha. Ja seal on nii, et kelle vastu kuidas mängida, aga kas samad mehed, kelle kohta juhiseid antakse ka väljakule tulevad, see ei olnud antud hetke veel päris selge. No nii, Kalev Cramo jätkub igal juhul koosseisus. Sok Veidemann, Keedus, Torbek ja Puun. Ehk siis suhteliselt lühikese rivistusega ja Kalev Cramo või Rocki mängijad võimaldavad väljast visata. Ja ma ei tea, kas see on nüüd Rocki taktika ka, et las nad pigem siis proovivad väljast visata, et ei lase korvi alla tulla. Ja seal ütleme nii, et jälle pead kokku. Ja see oli nüüd päris valus kokkupõrge Sok ja Toronin. Ja Toronin vist on saanud seal rohkem pihta. Ja Toronin on varem siin
peapõrutusi olnud ka Kossu mängu ajal ja see on tõesti päris valusalt praegu mehed panid pead kokku. Näeme seda momenti veel. Pall mööda ja võitlus ja... Otse laub kokku põrde. Ja. Aga veri lahti kummalgi mehel ei ole, aga tegelikult oleks mõistlik ja tõesti vahetus teha. Mõlemad teise ära võtta. Ja, et Sten Sokk jääb praegu igal juhul väljakule, aga Marek Toronin sealt vahetuse saab ja võiks teha siis selle kontrolli, et näpp ikkagi silme eest läbi lasta korra. Jah, et kuidas pupillid reageerivad. Kas jooksevad ikka ühes suunas või jooksevad niimoodi lahku? No. Aga jah, mingit nalja siin ei ole, et need on tõsised asjad. Parem mitte riskida kui, et... No Taltsi selja taga on Veidemann, sealt tuleb ise teha. Ja see nii on. Õnnestunult. Et kui sellised ebavõrdsed vahetused tekivad, siis ei ole küsimust. Ja kas Tartu läheb nüüd maa alasse või lihtsalt aetakse ennast suureks? Tundub, et ollakse maa alas. Paistab ühed. Nii et Tartu üritab maa alaga lõhkuda. Püütakse natukene midagi muutama oma mängus. Ja vahe on 16 punkti. Vähem kui 4 minutit kolmanda veeranda lõpuni. Veidemann, Talts teisel pool ja see ei olnud kõige lihtsam vise ja kes saab palli, Sten Sokk ja uus kolme punkti üritus, ei, mängib Torbek lähemale. Jälle Veidemanni käes pall. Ja see, oi, päris valusalt nüüd kukuvad nii Veidemann kui Torbek. Ajai, seal lõhutakse täna 11 ära väljaku peal. Ja Veidemann läheb siis kohtuniku käest küsima vist, et kas viga tõesti ei olnud. Kaotab tasakaalu ja on, kui Märk Kalts väljakul pikali ja ei antud viga, mäng jätkub. Ja no märks kõne otseses ja kaudses mõttes, sest särgid on ikka väga märjad tänase mängu peale. Aga Rocki taktika selles plaanis toimis, et siit Kalev Graamo jällegi midagi ei saanud, tühjad pihud ja nüüd Harperile korvi alla ja keedus on seal olemas. Aga ründe laud Kurbasele ja Torbek tulistab tagant ja tulistab kolmese ja hakkab kas tõesti mängu vanker nüüd vaikselt pöörama. Ja Kalev Graamo peab nüüd omakorda hakkama midagi leidma. Tõsi, vahe on veel 13 punkti, kuid need viimased rünnakud ei ole toonud loodetud edu Veidemaan. Ja üks mees siiski on olemas. Ka üks on võitlusväljal sõdur. Ja ka see päris raske kokkupõrge seal Torbekiga ei viinud Veidemanni rivist välja. Ja selgelt otsas, selgelt liiga otsas. Ma arvan, et tegelikult võiks mõlemale mehele vea anda nii Keedusele kui Sokule. Aga tavaliselt saab ikka see, kes esimese kontakti põhjustab. Nii et Sokk jääb ilma siis see kord. Nii ta tahtis kaha, aga see kord ei anta. Kohtunike otsus nii oli. Aga ühed harvad vaba visked. Ja vaba viskeid siis Kalev Graamol 3-1 ja nüüd Tartu Ülikool Rockil 3-2 ja 4-3. Ja vead on Kalev Graamol ammu täis, et tegelikult Rockil oleks vaja rohkem seda agressiivsust. Ja vaba viske joonelt on võimalus, no mingis mõttes ikkagi kergema vaevaga need punkte saada. 51-37, vahe on 14, aga tuletan meelde, et vahe on olnud ka 20. Ja välja jällegi Veidemanile, kuidas Veidemann pidevalt vaba on, kes sealt annab abi, kuigi Veidemann paugutab. Jah, et kui kedagi ei tohi vabaks jätta, siis see on Rain, aga paraku kui keegi vabaks jääb, siis see on Rain. Samamoodi Rain. Nii et ja lõhnab väga seal Saabase tegutsemise, halva tegutsemise järel kaitses. Võibolla ma teen natukene siin Saabasele liiga, ma ei tea, mis seal kokku lepitud treeneritega on. Aga kui seal mees meest võeti, siis oli tema ka see, kes Raini mitmel korral läbi oli sunnitud laskma, sest täna lihtsalt üks mees on. Aga nii palju teistest parem. On küll. Ja 39 punkti on siis Rockil praegu koos, et see veerandaja algus oli väga nukker. Kolme minutiga ei olnud vist ühtegi punkti saadud veel ja nüüd on siis saadud 15. Ehk kõige enam, mis veerandaegade kaupu üldse saadud on. Et Rock vaikselt ikkagi saab nüüd rünnakud käima. Ja kui algas siis Kalev Graamo 10-0, siis edasi on tulnud Rock natukene paremini. Ja ega teised ei pane praegu kaugelt ära peale, siis peale ja jooks. Aga milline töö jällegi kaitses Martin Torbekilt, et keegi teine peale Veidemanni neid viskeid praegu ära ei ole pannud. Kuid no Saabas oli no jälle lubamatult eksimas. Õnne oli Tartul praegu, et seal Torbek natukene sõlme jooksis endaga. Kuun võetakse ära väljakult ja Kuun kurdab jalaga midagi.
Nii et Kuhn tuleb, heidab meie kõrvale siia pikali, näitab parema jala sääre Mari. Tõenäoliselt natukene väike kramp seal on sees. Ja ei lähe, ei lähe. Janar Taltsev ise tuleb kiiresti tagasi jõuda. Aga Kalev Kraamole mõistagi need variandid sobivad jällegi hästi. Veidemann leiab Torbeki, Keenus, Reimanis. Viset ei võta, läheb lähemale, Harper paneb keha vastu, aga sellest ei piisa. Sellest ei piisa ja tundub, et kas siin Kuhnile nüüd natuke masseeritakse ja vist väike kreem läheb ka peale. Et jalg soojas hoida ja mäng ära mängida. Kurbas. Ja Torbek. Seda me oleme siin juba rääkinud, et meestel on nagu teist päeva järjest mäng ja eks see ei ole nii väga harjumuspärane, nii et lihased natukene streegivad. No, annavad tunda või ütlevad, et meil ei ole ju niisugust kokkulepet olnud, et me kaks päeva järjest, kaks päeva järjest mängime. 56-40. Viimane minut kolmandast veerandajast ja Kalev Kraamo on seda kohtumist päris pikalt dikteerinud ja milline sööt Martin Torbekilt. No see pealtpanek oli ka ilus, aga tõenäoliselt kui selle nädalalõpu tipsündmuseid vaadata või tipsooritusi, siis see sööt läheb ka kindlasti sellena üheks kandidaadiks. Ehk kui söödab palli välja, Torbek annab tagant tuld ja Torbekid teevad praegu mõlema poole pealt. Ja Martin Torbeki numbrid on siis 8 punkti, 4 lauapalli, 6 resultatiivset söötu, 5 vahelt lõiget. Ja 2 pallikaotust on selle kõrval köömes. Nohu! Arbet on siis ka mängu tagasi tulnud ja Saabas paneb enda korvi alt, aga paneb mööda, nii et kolmas veerandaaeg lõpeb tulemusega 58-43 Kalev Kraamo kasuks. Jällegi aeg hinge tõmmata. Neljas veerandaaeg karika finaalist on kohe täiskäiku sisse saamas ja plus 15 Kalev Kraamol ees ning Rockil väga keeruline ülesalle see vahe nüüd tagasi mängida ja kui vaadata protokolli, siis Kalev Kraamos ei ole täna väljakul käinud. Brändis Reeliros ei ole väljakul käinud, Janar Soo ei ole väljakul käinud ja Sten Olbre ei ole väljakul käinud ja siit siis tasub otsida just märkusi oma mängete kohta eilsest õhtust Alar Varrakult, et mingid mehed ei vedanud välja ja siin ei ole nüüd vaja rohkem süüvida. Need kolm meest just olidki Reili Ross, Soo ja Olmre, kes siis saavad väikse õppetunni peatreenerit. Jah, et teised peavad nendele medalid kaela välja võitlema. Aga mis puudutab seni toimunud, siis Kalev Kraamo on tabanud 23 katsest 9-3 ja Tartu Ülikool Rock samal ajal 12-3, nii et seal on üks põhjus, miks see vahe nii suur on. Ja teine, et Tartu Ülikool Rock on suutud teha juba 13 palli kaotust vastaste 7 vastu. Ja ainsana, kes on Tartu poole pealt kolmeseid sisse pannud, on Gert Torbek ja Freimanis kasutab praegu ära massi ülekaalu kokkupõrge Harperiga. Harper lendab korvi alt kaugemale ja Freimanisel ei olnud probleeme palli korvi toimetamisega. Ja visketavadus on ka Kalev Kraamol parem 47% 39 vastu. Harper kolmen äärest mööda ja seal nüüd oma vahel natuke üksteist segavad Kurbas ja Eepus, aga siiski pall on Tartu valduses. Harper jällegi. Ja kõik määrustab ära, kui pall korra juba rõngast puudutab ja hakkab seal üplema, siis võib palli siis minema võib lüüa. Siis võib palli ära lüüa, jah. Ja Freimanis lükkaski siis korvi kohalt palli minema. Aga igati määrustab ära selle. Ja seni siis veel resultatiivsemad mängijad. Rain Veidemann 23 punkti ja teiselt poolt Gert Torbek 15. Jah, ja 23 punktile, siis teine kõva vedaja on olnud Freimanis 16 punktiga Kalev Kraamol. Ja 60 punktist nende meeste arvel sisuliselt 2/3. Veidemann välja Martin Torbekile, väike libastumine ja uuesti pall. Veidemanni käes, aga jääb lühikeseks. Ma ei tea, kas
Kas Veidemann tahab ka puhkust korraks? Ma arvan, et Veidemann vajaks korra hingetõmbeaega. Ja ta tuleb ära. Ja siin on juba see, et treenerid peavad lugema mängijate kehakeelt. Jah, et igiliikur ei ole meist keegi. Ja Veidemann saab siin mõne minuti nüüd hinge tõmmata ning usun, et pärast seda on ta jällegi meeskonna jaoks väga kasulikult tegutsemas. Gerd Torbek. Kurbas. Saabas võtab vähemalt julgelt riskeid ja praegu ei ole vist enam midagi põdeda. Jah, aga nagu öeldakse, et halvemaks enam minna ei saa. Et vahe on isegi suur. Ja seal kõlas Vile, Keedus ja Harper oma vahel. Aga täna on sellist füüsilist mängu päris palju ja need kukkumised. Ja kehalised kontaktid, jah, päris mitmel korral on lõppenud küllaltki õnnetud. Nii et... Aga õnneks tundub vähemalt, et see võibolla esmane pilt on olnud veel hullem kui lõppkokkutest tagajärg, sest jah, ka Gregor Arbet on tagasi mängus, kes vahepeal peaga vastu väljakut kukkus. Talts ei vaata korvi poole, antakse pall kohe edasi ja Arbet teeb vea. Aga viskeid ei tule. See on teine viga Tartu Ülikool Rocki meeskonnale neljandal veerandajal. Ja ka, vabandust, Kalev Cramo meeskonnale neljandal veerandajal Tartu Rock on samamoodi teinud kaks viga. Ja Erik Keedus saab puhata natukene. Ja Keedus on nelja vea peal ka meil. Nii et Freimanisel kolm, Arvetil kolm, Martin Torbekil kolm, Sten Timo Sokul kolm ja Keedusel neli. Selline on vigade seis Kalev Cramo mängetega, aga Rock saab vahe 12 peale. Poolajaks oli siis vahe 10, ehk teise poole võrduses on ka ikkagi Kalev Cramo praegu plus 2. Freimanis. Hästi oli Talts praegu vastas, aga puun. VTV ühisliiga suurim lauapallide hankija saab näppudega lükata palli tagumistele meestele. Ja Talts nüüd vahel, kui Sten Sokk üritas korvi alla sööta Freimanisele. Eifus, kas läheb vasaku käe peale, pöörab keskele. Ja pöörab. Ja teeb seal korraliku maksa haagi ka veel Freimanisele. Vahe 10, ehk siis poole seis on Rocki poolt tagasi võidetud. Esimene time out neljandal veerandajal ja reeglite päraselt tähendab see meile siis reklaamipausi. Mäng jätkub. Karika finaali neljas veerandaeg käib. Ja Rock on eduseisus, Kalev Cramo on eduseisus 60-50. Kalev Cramo käes ka pall, aga 20-punktilisest eduseisust, mis on olnud siis maksimaalne tänases mängus, on pool ära kadunud. Jah, on jõutud samasse kohta, kus siis poole ajaks oldi. Ja Rocki võimalused on veel alles. Jah, tuleb öelda, et midagi ei ole lõplikult kadunud. Kalev Cramo rünnak takerdus seal vea tegemisse, ehk siis vea sai kirja Janar Talts, oli talle kolmas määruste rikkumine. Ja nüüd võtab vea Eifus ja sellega on Rockil neljandal veerandajal vead täis. Ja vigade seis, mis meil siis üldse on, Taltsil on kolm viga, Harperil on kolm viga ja üle on meestel vähem, nii et Rockil on vigadega vähem probleeme kui Kalev Cramol. Freimanis. 10 sekundit rünnaku aega ja saab veel kombineerida. Ei ole probleeme. Kuun tuleb ülesse. Mängitakse Arbeti peale ja vise päris mööda, aga Sten Sokk lauas. Aga aeg sai täis. Aeg sai täis enne, jah. Näitavad kohtunikud. Arbeti vise ei läinud rõngasse ja järgmine vise juba oli pärast rünnakuja täissaamist. Nii et Tartu saab veelgi siit võimaluse vahet tagasi mängida. Ja kui tõesti see tagasi tulek nüüd õnnestuks, oleks kõva töövõit. See oleks kõva töövõit ja viga rünnakul Janar Taltsile. Neljas viga. Ja kohtunikud siis märkasid, et Talts määruste vastaselt tegutses seal Sten Sokku vastu. Ja neljas viga Taltsile. Ja Kalev Cramo poolehoidjad on mõistagi rahul.
Kuhn. No päris pikalt on saanud väljaku ääres nüüd puhata Veidemann ja et siin mees maha ei jahtuks, võibolla tuleks ikkagi mängu tuua. Võibolla tuleks nüüd Veidemann ikkagi tagasi tuua. Pall jääb Kalev Kraamole. Aga rünnaku aega 5 sekundit. Ja kas väljak vajab ka kuivatamist, tundub küll. Et seal Madis Allik vist üksi korvi all hakkama ei saa. Tulevad poisid appi. Ja tuleb öelda, et saarlased on väga hästi saanud selle nädala lõpuga hakkama, kus siis täna on juba käsil 11. mäng kolme päeva jooksul ja jagatakse välja 8 karikat. Ja Freimanis peab nüüd lähisekunditel viskele minema ja läheb lätlane viskele, aga seal on rokimehed valvel ning sellest ürituses suurt asja ei saanud. Šabas, no väga lihtne, katte tagant, kohe kerkib õhku, aga täpsust ei ole. Aga et jah, kõik oleks tulemuslik, siis peaks pall ka korvi minema, aga Rain tundub, et tuleb nüüd kohe tagasi. Ja Freimanis ja seal on Kurbas tema peal ja näitab Kurbas, et Freimanis teeb talle liiga, aga kohtunike vile ei kõla ja kellele jääb pall, jääb endiselt Kalev Kraamole, aga rünnaku aega vaid mõni sekund ning kas see tähendab juba võitu ja juubeldamist Kalev Kraamole, vist vara veel, kuid aeg võetakse maha. Ja selle rünnaku ja peaaegu oleks saanud kätte, aga noh, peaaegu ei loe nii. Ja anname siis sõna järje nii kui võimalus treeneritele. Teeme ilma jutute praegu Kuunile ja Freimanisele vana ära kohe. Kummalt on. Teeme Timo, Janar, Kert. Ei, sa oled kaksest, sok sööda. Kert ja Tanel toote palli üle. Tanelile, Kert goes, Tanel. Sok, sina oled see söötja. Sina sööda. Ilma igasuguse jututa. Kiivalt teeme enne kui aru. Nii, ei. Kui ei saa sööta, Tanel, sööd tagasi. Kert tule pärast Janarit siia, tule kohe viskele või saad alla. Ilma igasuguse jututa. Aata, kas saame kerge korvi. Okei. Okay. Ja Kert Kullamäes esimesed sõnad oli, et jätkame võitust. Ja. Et võitleme. 5 minutit on minna ja mängime lõpuni. Ja teine sõnum oli siis see, et üritame jällegi seda kombinatsiooni, mis on siin eestlastele edu toonud üle poole sajandi. Lähme võtame kerge korvi ja siis võitleme edasi. No nii, vaatame, kas siit nüüd välja tuleb või ei tule. Aga siia sööta enam ei saanud ja hoopis Torbek läheb siis viskele ja täpsust napib, aga Talts on lauas ja vea hinnaga seekord siis vaid Taltsi peatatakse, aga vana teha ei õnnestunud. Eestimaal on ju teised mehed ka, kes seda teavad, nii et midagi uut siin päikese all on omade vahel raske välja mõelda. Ja Martti Müürsepp ju jälgib pingi peal kogu aeg Delfit, et telefonist, et mida siis seal näidatakse, mida vastas võistkonna pingi treener räägib. Ja et saab kohe oma korrektiivid teha. See on see. Tehnikajastu. Ja Janar Talts toob vaba visetest punkte juurde, nii et kui Gregor Arveti 3-5 Kalev Kraama edu 13 peale, siis nüüd on 2 punkti tagasi võetud ja vahe 11, aga ikkagi jooks. Ja näitab küll Veidemann, et mul on ju parem jalg, oli kogu aeg maas, aga seal minu mõelest libastus, et libisemine tekis. Vaatame. No ja. Lohises mööda maad ja vist peaks olema kirjade järgi jooks. No jah, Alar Varraka naeratab. Rain Peerandile ütleb, et noh, ju siis on teil õigus. Talts! Ai, kui vähe jäi puudu! See oleks nüüd pidanud sisse minema, et asja huvitavamaks läheks. Jaa, mänguid riigi mõttes, aga Kalev Kraamo poolehoidjad ja kindlasti ka treenerid mängijad, kes siin pingi peal istuvad, ootasid, et see vise läheb mööda. Aga Kert Torbek sai nüüd vea või? Jaa, rünnakul viga. Liiga agaralt lauas ja vead on täisrokil ning vaba visked. Ja kes muu? Kui Rain Veidemann, keda jagub täna igale poole. Visked väljakult on hetkel 15.9, mis on väga okei. Ja vaba visked 3-2,
mille üle ei saa ka väga nuriseda. Ja tõeline skoorimasin on siis olnud täna. Aga hetkel siis teine vaba vise mööda. Ja mis nüüd? Gregor Arvetil. Kas ikkagi tunneb ennast halvasti? Tunneb, jah? Tundub küll. Et tahtis ise ära tulla, et ei ole mõtet riskida. Ei ole mõtet riskida. Eesti karika võit ei kaalu seda üles. Jah, sest sellised asjad võivad panna võtta kogu edaspidise karjääri kahjuks. Kurbas. Ja mööda. Ja sealt ei saa laud. Ja ei saa laua palli ka Kurbas kätte ja on olnud jällegi täna ka väga märkamatu. 19 minutit väljakul, 4 punkti ja 3 lauapalli. Tema kohta on seda vähem. Stenzok. Freimanis. Ei ole ainult viskaja mees, vaid võib minna ka sammudesse, aga see sööt oli ilmselgelt liiast. Tee korvil oli tegelikult ju vaba. Absoluutselt. Aga aeg tiksub Kalev Cramo kasuks. Ja mis nüüd? 5 sekundiga ei suutud palli välja sööta. Ja mis nüüd? Kas seal oli praegu vahetuse hetk? Jaa, Tartu vist ootas vahetust, aga kohtunikud luba ei annud. Ja nüüd ka Gert Kullamäe küsib, et miks ei võimaldatud vahetust. Aga kohtunikud on resoluutsed ja pall läheb Kalev Cramole. Seal on nüüd see, et kui pall oli kätte antud mängijale, siis ta peab selle välja söötma. Olenemata sellest, kas keegi lauas vahetust ootab või mitte. Aga minu meelest pall selles mõttes jälle ei olnud kätte antud, et Eifus ei olnud seda palli võtnud. Et see pall oli küll kohtuniku poolt, mis sinna maha pandud. Aga mängi võtnud ei olnud. Et... Ja, aga kohtunik, kui mängi ei võta, siis kohtunik paneb ka on. Tal ongi õigus see pall maha panna ja sellest hetkest hakkab ta neid sekundeid lugema. Ja aga sellest tekis nii-öelda aru saamatu Seifusil, et kas mäng siis nii-öelda jätkub või tuleb see vahetus. Ja see on nüüd torbekid oma vahel. Ei, täna on intriigi on õhus päris palju, kuigi see seisu mõttes võiks olla veelgi intriigi rohkem, et ikkagi Kalev Cramo on enamuse mänguajast juhtinud ja päris turvaliselt. Ja Saabas nüüd nõelab 3 punkti joone tagant, aga küll need pallid tulevad välja kogu aeg. Kudagi ei taha, jah. Teed sinna leida, kus nad peaksid minema. Ja kas tõesti siis Kalev Cramo võtab pika karika põua järel lõpuks karika ära. Ja viimati siis aastal 2008 Sten Sokult 2 punkti. No raske on ära mängida 3 minutiga plus 14. Jah, ja ega kergem ei ole 3 minutiga tulla miinus 14 pealt. Ja nüüd Janar astus Audist väljakule. Ei, astus Audist väljakule küll, ja. Aga nüüd on küsimus, millal ta palliga kokku põrkas. No kohtunikud leiavad, et võttis palli õhus olles ja maandus siis väljakule koos palliga. Ja samas on niimoodi, kui sa tuled väljaku piiridest välja poolt ja üks jalg on juba toetanud maad, siis sa võid juba palli võtta. Ja siis sa oled juba nii-öelda sees. Jaa. Aga ärme süüvi ja selles olukord on nüüd nii põhjalikult sellepärast, et see ei otsustanud täna siin mängusaatust. Sest tundub, et Kalev Cramo on juba asjad enda kätte lõplikult võtnud. Freimanis teeb seal väike tantsu Petrukonisega, aga lõppakordi sellele tantsule ei tule. Petrukonis, kuhu annab? Ei ole kellelegi sööta ja Martin Torbek vahel jällegi. Ja see on vahelt lõige, kas number 7 juba? Täpselt! Müstiline mäng Martin Torbekilt ja kellel punktid? Sten Sokult. Sten Sokult ja nüüd on... Nüüd on kõik. Karikavõitja, jah, selge tundub. Ametlikult selge ja Torbekil siis 8 punkti, 7 vahelt lõiget, 6 resultatiivset söötu, 5 lauapalli. Ja siin ütleme nii, et mõni päev tagasi toodi NBA-st esile sellised näitajad, kui Ricky Rubio tegi siis 4-8 mängu. Ehk need samad näitajad, mis ma ette lugesin, kõik olid tal vähemalt 8 ja selline mäng enne Ricky Rubiot
kui ma ei mäletanud õigesti, tehti kas aastal 2002 Ronnar testi poolt, nii et see, need numbrid ei ole väga tavapärased, mida ka täna näitab Martin Torbek. Et on seal lähedal. Ja skoorimasin jätkab. 26 punkti Rain Veidemani arvel ja kellele läheb MVP tiitel, ei ole vist kõhklusi. Selleks meheks on Rain Veideman. Või Martin Torbek. Ma arvan, et Rain Veideman. Ja, punktid on jah, tõenäoliselt otsustajate silmis tähtsamad. Ja puun tuleb väljakult ära, väheke longates ja juba rääkisime siis, et parema jala sääre Mari tegi mehele valu ja seda siin vahepeal masseeriti, pandi vähe kreemi peale ning puun siis ikkagi mänguväljakul veel käis. Ja minut natuke peale jääb, kõik on selge, teistkordselt selle hooajal Kalev Kramo mängib Rocki üle. Ja tahtsin öelda, et Rockil tõeliselt valus oleks, siis Freimanis paneb siit veel ühe kolmes, aga pani ikkagi mööda. Petro Koonis ja viga läheb Freimanisele. Aga meie võime siis väikest viis juba kokkuvõtteid teha. Oli igati põnev nädalalõpp, mis puudutab siin vähemalt meeste mänge, ka naiste finaal, mille võitis tänasel päeval siis 1-1-8-2. Tallinn oli... No, suhteliselt tasavägin, ehkki võitja naiskond ikkagi kontrollis asjade kulgu, kuid Tallinna Ülikool võitles lõpuni ja lõpuks jäi siis vahe 8 punkti. Ja meeste osas tulemuse mõttes kõige ühepoolsem finaal, kuigi me nägime, et pinget oli. Ja, pinget oli jah, aga ja neid omavahelisi tõestamisi erinevate paaride vahel oli ka, aga lõpptulemusena siiski no, tundub, et Kalev Kramo lihtsalt täna tahtis. Tunduvalt rohkem kui tartlased. Ja Martin Torbek jõuab ka kahekohalise punktisumma peale. 10 on kirjas Šabas ja seal nüüd kas leedulane teeb natuke jalale liiga. Ja mäng peatatakse korraks. Aga vist midagi väga hullu ei ole ja Kalev Kramo mehed siis saavad juba lustida. Ja ma ei tea, kui palju lustivad need mehed, kes täna väljakul ei käinud. Reeli Ross, Soo, Olmre ja no, noorematest meestest lihtsalt ei pääsenud siis meil väljakule Silver Jurno. Ja. No, siviisse saab ju kirja panna, et karika võitja. Viimased sekundid. Rünnaku aeg saab kohe täis. Ja ei saa seal kallistama minna veel. Ei saa kallistama minna, 3,2 sekundit on mängida. Peab minna. Keegi väljakul palli puutuma, et ka mänguaeg saaks käima minna. Nii, aga ikka mehed ei... Ja nüüd siis jah, lõppkokkuvõttes see pall mängu pandi. Kohtumine on lõppenud ja Kalev Kramo Alar Varraka juhendamisele esimest korda Eesti karika võitja. Fännid on rõõmsad ja üleplatsi mees siis Rain Veideman 26 punkti. Rolands Freimanis lisas 16 ja Martin Torbek super mänguga 10 punkti. Aga nüüd Alar Varrak. Alar Varrak, õnnitluse, et küll muijat näol ei ole, kuigi põhjusti oleks, et ma see kaugena tundunud karika võitel lõpuks käes. No jah, eks siin on igasuguseid huvitavaid intsidente on siin aastate jooksul. Küll viimase sekundi vastu, küll oleme koslepeid saanud siin karikas, et viimati nenadiga võitsime, et nüüd pikk paus ja aga ma arvan täna täiesti teenitult, et kontrollisime mängu põhimõtteliselt 40 minutit. Vahepeal küll oli siin, kus nad said järgi, tekis korra selline väike mõõn, aga see oli õnneks väike ja ma arvan teenitult karikas meile. Meeskonna äälestus oli hea, mis tähendab seda, et ka treenerid siis suutsid mängijaid piisavalt motiveerida. Ei no, mis... Siukses mängudes, ega siin, mis sa motiveerid siin, et ega ma ütlesin juba, sina vist küsisid siin paar päeva tagasi, et kui kariks on laual, ega ju kõik päevad täiega, et okei, natuke tuleb võibolla, et karikas nendest neljast kogu meistrivõised, VTB, FIBA, ta on võibolla natuke kõige väiksema kaaluga, aga üks neljast eesmärkides sai täidetud, FIBA aga läks nagu puusse, üks neljast on nagu täidetud, et
ja saab jälle särgi peal ühe mingi templi juurde teha, nii et, et väga hea. Ja sul on ka nüüd jõululauas siis juhtkonnale midagi ette näidata, et meil on ju karikavõit olemas. Jaa, või see usu mind, saame kolmapäeval 40-ga on juba kõik unustatud, et on meil vaba päev ja juba teisipäeval hakkame himkiks valmistama, nii et ega mis siin ikka, et täna natuke naudime ja teisipäeval hommikul läheb rutiine töö jälle edasi. No, kohe läheb autasustamiseks, ma veel siin ära ei laseks, et mured teevad kindlasti mängetega probleemid. Puun täna siin kurtis jalavalu, arved kukkus pea peale halvasti, et selles osas ei ole hea seis. Jah, võt, see on see, no see on juba pikem jutt, see on see esiteks see oht, et kui Marko ära läks, et pikadel on need mänguminutid palju ja teine asi see, et see 90 me rotatsiooni plaanist nagu eile nägite, sest ei tund muffigi välja, et ikkagi oli ja kariks oli laual ja mõtsime, et asse võita ja panime 7 meega ja loomulikult see mõjutab. Ma nagu ainult nagu, no, loodan ennast sellega, et nüüd on veel teisipäev kolmapäev ja siis saavad meed kolm pool uhke päeva jõuludel, nii et ma loodan, et nad veel nagu pingutaks selle ära ja siis väike paus peaks nagu aitama ja loodavasti siis on meil juba mingi uus mees kohal ka peale jõule. Just ja viimane küsimus, et natukene kergita saladust, et kes siis tulemas on? Ei ole, ma ei saa sulle öelda ühtegi nime, sest et meil ei ole... Oleme teinud hinnapäringuid väga paljudele mängijatele ja siin on paar nime, kes nüüd on siis nagu enam-vähem nagu meie ootuste ja rahakotiga nagu enam-vähem vastavad, nii et ma loodan, et kõik laabub ja peale jõulupausi on juba jälle meid ikkagi 12 ja on 3 2-meetrist venda, mitte 2. Õnnitused veel kord, Alar, ja nautige siis seda karika võitu!